Tam khe sika hino bwkhnai no. Aswk naithok kosom kaham mai tongma se. Ta khe bwrwi chukba kwkang hai sing tong si bwle. इसलिए समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Lung tong su bini. Tamo ani mwkhang de khwichru chwlo. Ani mwkhang khwichru chwlo tephu. Akon happy happy Merry Christmas. Api, what? Tamo ba? Kwchangma hai sa sa. Ow. ये लोग कहाँ से आते हैं ये? Sai mano nwng tam bagwi mwktwi thang, chuak rok aswk ta nwngdi, Kaitorni bwsang man glak khe. Hai, pastor, ang bo babuni bwthano bai tha. Ang tamo nini babuni kok da sa? Hello. Sisini khe ano. Sabo wngkha? O, nwng o khwksi kotor kosom khe tongnai o bedo ba ang sai mano. Oh my God, I like it. A few moments later. Kwchang kwchang boyar sipkha, khapang swrangkha. Khani borok gana manwi aswk tongthokha. Phaidi gana phaidi, phaidi teisa gana phaidi. Oh, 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 oh. रुको जरा, सबर। O mayo, chwng miya phuru malai number ri phai da chwla kolok khaiwi. Boi malai masa no ri kwlang thangkha. Bwsakni kisa tungphlano. O mayo, tamani mi clips thik yang tong khna khna thik sing liya. Hai kwpal, pini bwkhang thik sing ya kho. Hai da thik kharla. Hi. Omo mari ni bo tamo tenam kathi hai tong ha kokoi khaiwi. ए, मारो मुझे, मारो, मारो। Opi, si sika no, borok sokoi tongo ro bo. He, hagari ya maya. Tamo bo foreign girl rok khaisa. Borok nang khana. Ring nai gana. Foreign girl! Tamo se. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।